selle põhjal, kuidas ma vahel prantslastelt asjatult kirju olen oodanud, võiks arvata, et internet on siin üks haruldane nähtus. Tegelikult ei ole see üldse nii. Niimoodi tänaval ringi käimine on siin väga levinud. Digiarengu tagant tõukamine on president Emmanuel Macroni plaanides. See on ka valdkond, kus Prantsusmad ja Eestit seob koostöö. Eestlased on Prantsusmal läbi löönud, aga ka täiesti ootamatutes valdkondades.